Lukiban tayo nga ro ti Biblia tayo kakabsat. Ito'y John chapter 10. John chapter 10 in verse number 10. Ito yung nga verse kat kang kanayon nga maulit-ulit kanya tayo. So makita tayo iti Bible, kuna na, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. So ti pagpukusan tayo iti dayto yung bigat at dayto yung sumaruno, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Ulitat, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. So, kararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos, iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, Apo Diyos, iti nawadwad na buslon, nga parabor mo iti panagbiag mi Apo. Kat tultuloy mi Apo Diyos, iti mangdaydayaw ken ka. Agyaman kami, Apo Diyos, kadagiti kundaway, Apo Diyos, nga panangusar mo iti biag mi. Kat tulungan na kami, Apo Diyos, nga dadapay, nga mausar iti biag mi, iti panakapalawa iti trabahong Apo. Bless us this afternoon. Bless the preaching of your word. Forgive us our shortcoming, Lord. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Nagpinda si Jay Insoro ni Pastor Bertat tay. Kat usto day jay, iso iti pundasyon iti biag tayo. Ket kunana tatay, dayto nga pan nakaisalakan ket iso iti pangrugyan iti panagbiag tayo. Ta iso tinangted kanya tayo iti rikna tayo, tarigagay tayo nga agserbi ken ni Apo Dios. Iso daytoy pan nakaisalakan. So nga kunana iti binasa tayo, I am come that they might have life. So DJ nga biag, DJ rikna nga mangrikna ken ni Apo Dios ken mangrikna iti trabaho iti Apo. Ket saan lang agpatengga dijay nga naikan tayo iti biag nga agnanayon no di ket kunana ti Bible and that they might have it more abundantly. So kayat nangasawan adadapay ko mga nawadwadwad iti pakausaran tayo ken iti biag nga inted iti Apo ti biag tayo nga mausar para ken kuana. Dayjay kakabsat. So tatanga aldaw ket babaen ka daytoy lesson nga ay nakiboray kanyayo. Ket teko na ni Pastor Berta tayo nakapinpintas nga maawatan tayo nga datayo ket save nga dapat agbalbaliw kaputay isot pundasyon iti biag tayo. So tattamet kakabsat kayat kumet nga ipakita ken ipalagip kanya tayo am amin no anyan iti HBBC ken no kasanumet nga nangrugi iti HBBC. Oo. Iso nga daytoy lesson ko, the secret behind the Hosanna Bible Baptist Church Ministries International, greatly blessed by God. So anya dagiti sikreto no apay nga iti Hosanna Bible Baptist Church Ministries International ket permi nga naglabon ken permi nga makitam iti blessing iti Apo. Oo. Tapnon maipalagip kanya tayo, maawatan tayo kakabsat nga daytoy ayan tayo nga kagimungan ket saan lang nga basta-basta kakabsat. No diket adda iti aramiden na pulpilen na nga aramiden para iti Apo. Oo. So adu dagiti agdamdamag kakabsat, adu dagiti agdamdamag aglalo itoy ayan ni nga kagayan. Kung kuna dano ko kanya, apay nga da kayo. O datayo nga Hosanna Bible Baptist Church, ket nakapaspaspas ken nakalisto ken nakagagagit kayo nga mga ramid iti trabaho ti Apo. So kung kunak kang kanayon kanyada, ket dayto iti kang kanayon kung ibagbaga, ngamin datayo ket na isalakan awan sa baling aramiden tayo ken usaran iti Apo nga mangipalawat ti trabaho na nuhan nga datayo nga naisalakan. Isu nga datayo nga kamkamang ti Hosanna Bible Baptist Church ket nagbalinan nga biag tayo dayta nga ag-excel iti trabaho ti Apo, nagaget iti trabaho iti Apo. So kas may nga adipen iti Apo
ken kamang iti usa na Bible Baptist Church. Tay kunakon kasla anak deta nga tay anak ipagpanakkel na ti bukod na nga pamilya. Oo. So alangamot nga tay anak kakabsat, tay karuba wenno detay pamilya ti karuba na ti ipagpanakkel na. So anak, dayjay pamilya na nga kabukudan. So kanyak met in my part, proud nak nga kamang nak iti usana Bible Baptist Church. At makitak nga rod dayjay turungan na. Makitak kakabsat dayjay panangidalan iti Apo through iti senior pastor tayo. Ket permi nga personally speaking mablebles na kakabsat. Permi nga maragragsakan na iti leadership iti senior pastor tayo kakabsat. Isong pa itatang aldaw kayat ko nga ipalagip kanya tayo kakabsat. Nga apay nga kasjay laengan iti kinaalisto ken kinapaspas kakabsat, daytoy trabaho iti Apo nga inted na kanya tayo. Amen? Proud ba kayo na kayo ay member ng HBBC? Amen. Praise the Lord. Oo, dayta ti kapintasan kakabsat. Isu nga ipakita kanyayo kakabsat no apay nga greatly blessed by God. Daytoy nga ayan tayo kakabsat. Okay? So umuna iti amin, members who put God first. Amen? Members who put God first. Madaydayaw iti Apo kakabsat. Ta iti kamkamang iti usana Bible Baptist Church. Awanan ti kapapatgan. Iti biagda kakabsat. Nuhaan nga iti panangyon una. Iti Apo. Iti inda pa nagserbi. DJ kung kunangar ni Pastor Tayon, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God. Adada dagiti kakabsat tayo iti Apo nga, uray kuman no agungot jay busda, ilaban da jay pamati da para iti Apo. Tapno laeng makapagdaydayaw da, makapagserbida iti Apo. Adada dagiti kakabsat tayo, kakabsat nga, ung tanda jay uneg ti pamilyada, nga kanahing kamot lang ditan church, kung kunada, ngam, amoyo kakabsat. Awan sa baling amin nga nakita da, ken naamuan da iti panagbiag da, nuhan nga dayjay panang yun una, panang i-priority ken ni Apo Diyos iti panagbiag da. So no doubt kakabsat, nga makita tayo ang amin kadagiti kamkamang iti Hosanna Bible Baptist Church. Amen? Dayjay kakabsat. So the blessing upon the church are a result of members' unwavering focus on God and His kingdom. So makita tayo met kakabsat nga dagiti kakabsat tayo iti Apo ket permit pasnek da. Uray no maungtan da balbalay da, uray ikaten ni boss da isuda, uray no adda dagiti pagis-istragelan da, nakapokus da kakabsat kadayjay inda pa nagserbi ken ni Apo Dios. Amen. Nagmayat man nga makita iti maysa nga church kakabsat nga awan sa bali nga kangangatwan iti panagbiagda nuhan nga ti Apo. Amen. Oo. Isu nga makita yu jay blessing ti Apo. Gapu ta yun una tayo ti Apo kakabsat. Agat alangamot nga ti Apo kakabsat. Han nga ibuyat iti blessing na. Ang mga nakakabsat apay kasi ti tao datayo kakabsat nga namati ken kuana. Iyon una tayo ni Apo Dios. Oo. Kasla tay anak kakabsat. Kasla tay anak. No dayjay nanang danang ibaunan dayjay nanang ka dayjay anak na. No yun una na dayjay inbaon ni nanang kakabsat. Maayayo ani nanang na. Di ngamin? Kasjay mat iti Apo. Gapu tayo una tayo iti Apo. Permi nga naglabon iti blessing iti Apo. Oo. Isu nga nakamaymayat man nga makita kanya tayo as a family, HBBC family kakabsat. Ta naisuro kanya tayo nga awanan ti kasasayaatan ken kapapatgan. Ken iyon una iti panagbiag tayo nuhaan nga ni Apo Dios. Mabaling aduman dagiti iyon una tay kumakakabsat. Ngam gaputa na pateg ti Apo kanya tayo, naawatan tayo nga ti source iti blessing ket ni Apo Dios. Isu nga jay puso tayo
mariknana dayjay blessing ti Apo isu nga datayo met nga namati iyon unatay ti Apo. Amen. Amen. So, prioritizing God above all. Letter B, demonstrated in commitment and service. Amen. Uray no adda jay trabaho kakabsat. Aglib jay trabaho tapno laeng maaramid na dayjay responsibilidad na jay church. Oo. Ket nagmayat man nga makitam kadagiti kakabsat deta. Na duma-duma dagiti struggle. Oo, paglaslasatan nga problema dagiti kakabsat ngam no maipanggep iti Apo, handa nga baybayan iti Apo. Amen. Sabasabali man nga status ti biag adaman na pimpintas biag na adaman ti haan kakabsat adaman ti nadagdagsen ti problema na ngam still nga han na mabaliwan di commitment da iti inda pa nagserbi ti Apo. Kas jay latta kakabsat. Uray no kasanot kadagsen, kadakkel jay problema, kas jay latta kakabsat di commitment da, iti panagserbi da iti Apo. Amen. So, maawatan da kakabsat, jay kunana ti Bible, and whatsoever you do it heartily as to the Lord and not unto men. Aramidin da kakabsat, dayjay nga responsibilidad. Haan nga gapu iti tao no diket gapu iti Apo. Dayjay nagpintas nga naimula kanya tayo ang amin kakabsat. Amen? Dayjay nakapinpintas. Agtrabaho tayo ngahan nga daytay recognition iti tattao. Uray na awan mangi-praise ken ka, uray awan ti mangpalakpak ken ka kakabsat, haan nga dayjay ti apteran. No diket ti kayat tayo nga aramiden ket gaputa daytoy ket bilin ti Apo, gaputa daytoy ket nasayaat iti Apo, ken gaputa daytoy nga rason tapnon datayo ket i-bless iti Apo. Amen. So nagmayat kakabsat, members serve not for recognition, but as unto the Lord, leading to a church richly blessed by God. Oo. Nagmayat kakabsat. Iso nga maragragsakan na tamakita tayo kadagiti kakabsat urepe iti klaberya kakabsat makitam. Agasin nyo, ure kasanot pigsa ti todo dito, di kalman nagpigsa ti todo Sunday dito kakabsat. Nagpigsa ti todo. Oo. Gaputa nagdalinan nga lifestyle ti kakabsat tayo iti Apo kakabsat nga 5:30 adadan yan ti church. Oh, nakita yo? Nakamaymayat kakabsat. Praise God for that. Agyamyaman tayo iti senior pastor tayo, ti patriarch tayo kakabsat gaputa. Isot in pa sa gupsup da dagitoy nga banbanag kanya tayo. Tapnon adadapay iti blessing iti Apo ti biag tayo. Tanuon unaen tayo ngamin iti Apo ket ti Apo unaen na tayo met eh. Amen. Dijay kakabsat. So, the secret behind the Osana Bible Baptist Church and Ministries ket daan tayo iti miyembro who put God first. Amen. Amen. Oo. Kuna ni preacher Glenn Tatay dagiti kakabsat tayo nagaadayo kayo kakabsat. Oo. Adajay Las Vegas kadada dumapay. Dito'y kakabsat. Haan lang nga Las Vegas. Las nga bagasen kakabsat. Amen. One. Amen. Amen. Number 2, kakabsat, may kadwa. Members who put God first. Number 2, a compassionate patriarch who followed the Lord during its humble beginning. Amen. A compassionate patriarch who followed the Lord during its humble beginning. Praise God, kakabsat, iti patriarch tayo. At daan iso na iti napintas nga puso for God and for the ministry. Amen? Oo. No awan kas jay ka strong iti patriarch tayo, kakabsat awan na. Petix tayo ti ministry. Oo. Kat madaydayo iti Apo kakabsat, gapo iti panangusar iti Apo kanya na. Kat ne kitain nyo nakalawlawan iti HBBC by the grace of God. Oo. Inted ti Apo iti wisdom ken kuana no kasano nga ilid iti HBBC during his time. Amen.
Daduma kadagiti members tayo handaonay ammo no anat naglasatan iti pastor tayo. Senior patriarch tayo kakabsat. Ket na-save na 2001. Oo. Ket deti church tayo kakabsat ket 42nd santo no anniversary tayo to no John. Oo, agkarusad kami ag 42 nak tumeten kakabsat. Ngayon, 2001 nak nga na-save. Oo, arig na kagudwalaang DJ amok kakabsat ka DJ nangrugyan iti patriarch tayo. Ngam, gapo iti panangis istoryaan na kakabsat, no kasano iti rigat, iti nangrugrugi kakabsat. Amen? Kat makita tayo kakabsat, isukat nagan-anos, isunat ng sagrap kadagiti nga panagan-anos, kun rigat ti ministry at hantay nga kastoy ti ministry idi. Buti nga ngayon mga kapatid, no? By the grace of God, pinagpapala tayo ng Panginoon, pero nung panahon nila, ay grabe. Oo, doon lang sa kwento niya, mararamdaman mo. So, salamat sa Panginoon sapagkat binigyan tayo ng patriarch na totoo ang puso sa Panginoon at sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? So a compassionate patriarch who followed the Lord during its humble beginning. Letter A, follow God's leading. Adamat iti desire na ti biyag. Oo. Adumot dagiti kayat na iti panagbiag idi. Ngam napigpigsa nga amang jay awis ni Apo Dios. Napigpigsa nga amang jay awis ni Apo Dios. Ket gapu kaday jay awis ti Apo, pinatgan iti patriarch tayo kakabsat. Ket isu ti inusar iti Apo, tapnon usaren na nga mangiwaras iti sauna, ijay bakara. Agingga nga dimanon ditoy Cagayan, dimanon Ilocosor, agingga nga dimanon dita kakabsat. Amen? Sinurot na kakabsat, DJ leading ti Apo, jay pagayatan iti Apo. Hanaam mo no anat pagbanagan na, basta sinurot na ti Apo, gaputaam mo na kakabsat, nga dagijay aramiden na ket para ti Apo. Amen? Diyan kunanan ti Bible, Psalm 37 verse number 23. The steps of a good man are ordered by the Lord, and He delighted in His way. Talaga kakabsat. Na isang sangayan, DJ panangsurot iti patriarch tayo kakabsat, DJ leading iti Apo iti panagbiag na. Talagang inornos iti Apo, inted iti Apo kakabsat, DJ nga panggep ken kuana. Praise God kakabsat. Hindi na minsan tinawagan na kakabsat ni Pastor John. Oo. Dati no tawagan na kakabsat ket apagbit lang, kumustaan nak lang. And then, hindi na minsan tinawagan na, o anak-anak ko, kumusta dita? O pastor, agtutudulat ta. Daytay paspasungadan mi nga lapu-lapu gabot ta. Favorite na iso ti ibagbaga na kakabsat DJ lapu-lapu. Ngam paspasungadan mi dagiti aggapo jay Kalayan kakabsat, jay Isla. Ngam awan da pa yata daytoy nga Rutsyempo. Oo. And then kunana pa o anak ko tunumay ka ditoy, iyalan nakto ti tinyog. Oo. Ngam kung kunak kasano nga ta nga makaalan tinyog ket ni naggalis yan ta, naggalis. Oo. So bayang pastor ta kwa, bareng no isirnaat nanto, mangalanak to iti nyog palubos ti Apo to nagpailokos na. And then ikarkararagdak anak ko kung kunana kada dumapay istorya kakabsat laan anusan nyo dita. Oo. So DJ pa lang panakisarsarita na kakabsat kanya ket mariknak. Oo. Mariknakon DJ puso iti patriarch tayo kakabsat. Ket anyan nga nagpintas ta inusar iti Apo isuna. Oo. Ket ako nangar ni Pastor Proby, Pastor Dennis. Oo, adanak dito kwatatata. Dito hiling ni Papa ket kwa. Ited ko kanyana kunana. So nga kung kunanan ko kanyami, no anya ti hiling ni Papa. Ited tayo ta isot nagrigat ti ministry. Amen. Oo.
So, compassionate patriarch who followed the Lord during its humble beginning. Praise God. So, the church history and legacy is marked by a leader who trusted God through every season. Oo, makita tayo mat kakabsat no anat naglasatan iti HBBC. Idi panpanawon na kakabsat nakad-adong harigat, nakad-adong persecution, kadadad dumapay. Pero kitain niyo kakabsat. Gapu iti panagtaltalik na iti Apo, na overcome na, nalampasan na kakabsat. Dagijay nga trials iti biag ken ure pa iti ministry. So tatta nakamaymayaten kakabsat iti naiplastaran implastar ti Apo kakabsat iti HBBC. Amen. Let there be God honors humble beginning. Oo. Sabi nga ng Bible, Zechariah 4:10, for who hath despised the day of small thing? Because of humility and faithfulness, God has multiplied the church impact and blessing. So nga kakabsat, nakita yo, permi nga makita tayo kakabsat iti trabaho iti Apo ti HBBC. Dumakdakkel pa'y kakabsat. So nga, DJ challenge si Pastor Proby Kanyami, am amin nga kakabsat, masapul nga the ministry na iti church. Oo. At kayat iti Apo, kayat iti senior pastor tayo, nga amin nga members mausar iti Apo. Oo. Kat adupay dagiti aramiden tayo kakabsat. Amen. Dito HBBC, nagbalin nga blessing kakabsat. Amen. Nakadado iti. Actually, dito nga Cagayan kakabsat. Dagiti plus 30 building tayo, tultulaha din da pa yan. Oo, di ba? Nagpintas, nagragsak. Idi kalman kakabsat, at may nga ada bisita mi, barangay captain, dito'y Claveria. Oo, ngam baptismo at kakabsat. Ngam ije bangir nga boundary ti Sanchez ken Claveria iti ayan, DJ paggimgimungan da. Oo, ket kunana kakabsat ket kwa. Sapay kuma kunana ta agkaroon kam tumot ti kastoy nga nagpindas nga building kunana. Amen. Oo. Ket how much more no makita na dita bakara kakabsat. Oo. Ket nagmayat man kakabsat nga agbalin tayo nga blessing, nagdakkel ti impact tayo kakabsat. Kadagiti sumagmamano nga churches dito Cagayanan kakabsat ket makita da kakabsat DJ nakapaspaspas nga growth tayo. Amen. Ket DJ kakabsat naaddaan tayo iti compassionate patriarch. Gusto nga itultuloy tayo nga ikarkararag iti patriarch tayo kakabsat. Amen. May katlo kakabsat. A senior pastor who excel in his service to God. Praise God, naaddaan tayo iti pastor, senior pastor. Amen. Nga daytay makita yung kakabsat talaga nga no kumalabsen tayo ti agsarita every day, every week, excel latta, agro kakabsat iti panagserbi na ti Apo, agro kakabsat kadagiti biyag na. Amen. So may sayaat ken makita na pa iti ministry no anya dagiti lackings ti ministry kakabsat babaen iti wisdom iti Apo kanyana kakabsat aramiden na ket pasayaaten na ti ministry. Pumintas kakabsat no anya dagiti kurang, no anya dagiti makita na kakabsat nga mabalin nga pagsayaatan ti ministry isuro na kanya tayo. Amen. Madaydayaw ti Apo kakabsat. So letter A, faithfully feeding of the flock. Talaga nga ti senior pastor tayo, talaga nga mabsog tayo iti panangpakpakan na kanya tayo ti sa uti Apo. Amen. Gusto nga makita yo kakabsat. At dadalangan sa gabasit nga malnourished nga believer. Oo. Kaadwan kanya tayo kakabsat. Amen. Kat nagnakam tayo, nagmature tayo, gapo kadayjay panang pakpakan iti adipen iti Apo kanya tayo.
ket permi tayo nga mabmabsog. Oo, aglaplapusanan iti blessing ken panangbusog iti pastor tayo kakabsat iti sao ti Apo. Nakita yung kakabsat? Dahita ti rason na kakabsat, no apay nga iti Apo keta makita na dagiti kasapulan tayo kas may nga namati ken kuana ken no apay nga iti Apo kakabsat permit ti panangibuyat na iti bendisyon iti Apo kakabsat taaddaan tayo iti senior pastor kakabsat nga awanan ti tarigagay na kakabsat nuhaan nga di pagsayaatan tayo nga namati ken kuana. Amen. Amen. So faithful feeding of the flock, the pastor's diligence in teaching and shepherding has contributed the church spiritual prosperity. O nakita yo, kitain nyo, oray no adayo, danunan na, tapnon mapakan na, dagiti karnero na. Napanje Australia, tono April kakabsat, mapan manan ijay, I think mapan ijay Hong Kong. Oo, mapan na imit dagiti kakabsat, mapan na taraunan. And then to no July, agsublinto man di Australia. So praise God. Gapo iti kinagagat daytoy senior pastor tayo kakabsat ket ne nataraunan na tayo ti usto nga pan nakataraon. Amen. Ket tatta makita yo dagiti amin nga namati kakabsat makita yo iti panagprogreso. Amen. Progreso dagiti pamati tayo. Iti na tibiyag tayo spiritual. Tono sumangpet dito kakabsat, dadan tumanan dagiti imit na nga tao. Prayer meeting tumanan, sumangbay tumanan kakabsat ti Friday, imit na kam tumanan nga coordinators, damagan na kakabsat no, naaywanan mo't lang ang aming nga kakabsat. Agasin nyo, nakamaymay at kakabsat. Nagdakkel ito HBBC ngam titarigagay na kakabsat ket daytay makita maaywanan amin maplastar ang amin nga namati iti Apo. Amen. Hindi po naging pabaya ang ating pastor. So nga kung kunak nga dito'y Claveria kakabsat. Oh, hanyo nga laglagi dawon agunget kami kakabsat ta. Makita yung mati obraan ti senior pastor tayo. Makita yung mati obraan may kakabsat. Every day, as latatay, napanak ije police station. Napanak ng devotion by the grace of God. Every Monday yan. Oh, iso nga, adarason mi nga agunget kanya yun na duma kakabsat apay. Gaputa, adaw bubrami itilinawas kakabsat. Da kayo nga daduma na daduma ket awan. Oh. Amen. Iso nga ti senior pastor, dagiti papastor tayo, makita yung kakabsat. Talaga nga pulpilan da dagiti panangawag iti Apo kanyada. At dakat pa kababalawan kakabsat ni every week makita tayo dagiti papastor tayo kakabsat nga adar aramiden na para ti Apo. Amen. So faithfully feeding of the flock. Letter B, leading by example. Amen. Leading by example. So nga iti senior pastor tayo kakabsat ni makita yo uray kung kuna na nga no tawagan nak no daddo makakabsat ket uray no kastoy iti salon at tatta Pastor Dennis inaklat tag preach kuna na agasin yo. Amen. Awang makailapad kakabsat gaputa na pateg dayjay panang pakan dagiti tattao iti sao ti Apo. Haan nga yan ti church o repa yan ti secular kakabsat. Amen? No daduma ti members, no daduma na makita dagijay nga aramiden iti pastor. Amen? So his example of excellence in all areas encourages members to also strive for excellence. DJ panagbalin na nga example kakabsat nga mga ramid mang pasayat iti ministry ket dakkel nga mang-encourage kadagiti amin nga miyembro nga ikarigatan na met kakabsat ag-strive isuda kakabsat for excellence. Amen. So nga kakabsat itultuloy tayo nga ikarkararag iti senior pastor tayo. Amen. Nagbaling nga good example kanya tayo. Awan pakapilawan kakabsat. His excellence in all areas encourages us.
Amen? Number 4, kakabsat. Apay nga, iti HBBC, greatly blessed by God. Number 4, members who are committed. Amen? Members who are committed, consistent, and humble in service. Members who are committed, dagiti kakabsat tayo ti Apo, kakabsat. Oo, consistent and humble in service. Amen. Adda di commitment da kakabsat nga agserbi ti Apo. Uray no narigat, committed da kakabsat, han nga committed. No diket committed da nga agserbi ti Apo, consistent da kakabsat. Amen. Kung kang runaan kakabsat, at daan da iti humility, iti panagserbi iti Apo. Amoyo, adumaten kakabsat dagiti nangisursurutan iti senior pastor tayo kanya. 1. Dagiti speaking engagement na kakabsat, insursurot na, kadagiti daduma, kan adumaten iti churches nga napnapanak kakabsat. Kad by the grace of God, may salang iti makitkitak nukwa kakabsat. Kad may pagpampanakkel ko kakabsat iti Apo. DJ kinapakumbaba dagiti kakabsat nga agserbi iti Apo. Oo. Amen. Amoyo, ada may isang church nga napanak kakabsat. Imbaon na di pastor, DJ ubraan, DJ miyembro. Amoyo, kakabsat, DJ langana. Kasla kagura na pa DJ, panangibaon di pastor. Oo. Kat nagrigat man kakabsat nga kasjay. Oo. Kat by the grace of God kanya tayo kakabsat, no adda maipaaramid kanya tayo, han nga dete agreklamo tayo. No diket nagragsak. Ragsaken tayo pa'y kakabsat, DJ nga maipaay nga serbisyo para kanya tayo. At DJ serbisyo nga maipaay para ti Apo kakabsat, kat pribilehyo tayo. Oo. Opportunity tayo mat nga agro. Kat nagmayat man kakabsat, dayjay nga banag kakabsat iti nakita iti HBBC. Humility in service. Oo, adda iti nakapakumbaba nga puso kakabsat nga agserbi iti Apo. Oo, dayjay kakabsat. Amen? Humility in service. Members serve with a humble heart. O makita yo, nakad-ado ti professional tayo yan ti churches tayo kakabsat. Oo, ngam no nagserbida ti Apo nga makita, kasla detay ordinaryo dala nga tao. Nakita yo? Amen? Han nga dayjay ipagpanakkel da nga, oh, siya ti manager dito hanak nga pagtrabahuan. Ngam hane, uri kasanot kinangato na nga miyembro, kakabsat, haan nga dayjay iti iparang na kakabsat, no diket dayjay puso na nga agpakumbaba para iti panagserbi na ti Apo. Oh. So anat ekspektaran nga rod kakabsat, no kasjay iti puso ti miyembro at daan ti humility. Akat ti Apo akat kunanagat, oh dagitoy nga miyembro ti HBBC. Talaga nga karapat dapat da kadaytoy nga blessing ipaay ko kanyada. At naglawag ti kunana ti Bible. Oh. Naglawag ti kunana ti Bible kakabsat. God resisted the proud, but He giveth grace unto the humble. Amen. Amen. Humility. Members who are committed, consistent, and humble in service. Amen. Oh, next, number 5. Kakabsat. Supportive of the pastor's mission and vision. Oo. Supportive of the pastor's mission and vision. Amen. Iso nga kitain niyo kakabsat. Apay nga nakapaspas-paslaangan kakabsat. Daytoy panag-expand tayo iti church planting. Amen. Amoyo nohan nga supportive kakabsat ti miyembro awa na. Oo, narigat. Ngam agyaman tayo ti Apo kakabsat.
anyaman nga ilunghalong kakabsat iti adipen ti Apo kang runaan ti church planting kakabsat. Adda tayo nga mang suporta. Amen. At adu miyembro kakabsat nga mang support kadaytoy nga ilunghalong iti pastor tayo. So nga makita yo nakapaspaspas, nakalisto kakabsat iti panag-expand iti HBBC. Amen. No addalang ko matao jay Pluto baka mapantayo pa di jay. Amen. Oh. So praise God for our commitment. Dagiti commitment ti members to support the mission and vision of our senior pastor, church planting and evangelism. Oh. So, kung kulang ti senior pastor tayo, irugi tayo ti tugigaraw o tata, da tugigaraw tayo by the grace of God. Amen? Sumaruno, Ilocosur. Oo. And then sumaruno, Canada. Oh, praise the Lord. Amen? Iso nga kunana kaabsat idi nag-video call kami nga pastors ni Pastor Berko ni ti senior pastor tayo amoyo kunana ti ikararag tayo ket full time kunana full time nga adu kuma iti awisen iti Apo oo konbiktaran iti Apo nga agbasat Bible School ag full time gaputa daytoy HBBC tatam makita yung kakabsat kunana oo. So nga day taman ti ikararag tayo kakabsat. Amen? Baka addakan niya hayo dita ti awagan ti Apo nga full time. Amen? Oh, baka sagsagidan na kay ti Apo kakabsat. Inka di Africa, inka di Canada, inka di Ilocosur. Amen? Daytoy ti kadaklan kakabsat nga ipaaramid iti Apo ken trabaho nga ipaaramid na kanya tayo. Nagasin nyo kakabsat, jay lang may sa kararuang agbabawi, permit rang gragsak iti angheles jay nga to. Oo. Amen. So di jay, suportaan tayo, adada tayo pa nga suportaan kakabsat. Daytoy mission ken vision iti senior pastor tayo nga church planting. Amen. The church is blessed because of its active role in fulfilling the Great Commission. Amen. Ti Apo akit siyempre, bendisyonan na ti HBBC kakabsat, wano churches, nga mga ramid kakabsat, DJ Great Commission at isot puso ti Apo eh. So nga makita yo kakabsat, aglaplapusanan iti blessing ti Apo kanya tayo kakabsat, no may panggap iti church planting apay, maragragsakan ti Apo eh. Punanagad, dito HBBC, isot makitkitak nga mangpulpulpil, kada ito'y Great Commission tata. Di ka ti Apo kakabsat, haan nga agbaling nga naimot nga mangted ti blessing kanya tayo. Apay, datayo jay makita na kakabsat nga mga aramid kada jay Great Commission. Amen. Data ti puso ti Apo. Letter B, discipleship and community engagement. Active po tayo sa discipleship. Every week, sabi nga ng ating pastor, haan lang at ti Sunday, iti panagbalin tayo nga active. Oo. Every week, kakabsat. Iso nga, mangrugi manan ti Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, aging nga kasjay lata ti rotation tayo, ti ministry kakabsatan nga iti. No Sunday, nalpasen iti panagdaydayaw ti Apuhan eh. Praise God, kada iti church tayo kakabsat. Han lang nga, Sunday iti panang perform na, jay duty na para ti Apo. Every day. Amen? Active tayo sa discipleship, sa community engagement. May mga ginagawa tayo sa community. Oo. Lalong-lalo na ngayon, meron tayong SMEC, di ba? Oo. Amen. Nakadado kakabsat. Kung kunak nga rod dito'y Claveria, nang rugi kami ti SMEC kakabsat. May kadwa nga lawas minton no Friday yun by the grace of God. Oo. Kung kunak nga rod amoyo, nakadado iti aramiden tayo. Nag-adapay doa nga high school dito'y asidag tayo kuna. Ngam tikurang kakabsat, tikurang kanyami, tao. Oo, agisoro kakabsat. Asidag kumalang ti Ilocos. Awisan mi dagiti taga Ilocos eh. Amen? One. So nga, pauna yan nakadado kakabsat.
taumam, hanggang nga mapan na mamalay-balay nga agsulwiningan. Dahil kat ni grupo. Mapangkalang ka DJ may isang Roman manunga young people, manunga kararwa giant. Kaysa DJ mapangkapel ag balay-balay. Nagdakkel nga opportunity kakabsat. Amen. Discipleship and community engagement. Amen. Members not only win souls but also nurture them in the faith, leading to healthy church growth. So they jay kakabsat. Amen. And then last na. Last na po ito. Number 6. Members who are good steward and cheerful givers. Amen. Alaak man ang dating agundaway kakabsat. Di leadership ni Preacher Glenn di tahaway kakabsat. Kenda kayo am aminan. Madaydayaw iti apo. Da kayo iti inusar iti apo kakabsat. Tapnon daytoy church tayo ditoy building lote kakabsat kadda kayo ti inusar iti apo. Madaydayaw iti apo kakabsat. Talaga nga makitam iti parabor iti apo iti bibiyagyo kakabsat. Amen. Isu nga kung kunak kadagiti kakabsat ditoy, ket kwa amuyo iti haway. Nagdakkel iti pasedda kanya tayo ditoy. So nga iragpin tayo nga kang kanayon isuda iti prayers. Uray iso lang iti maiso papak tayo kadayjay. Dayjay kinasaya at da iti apo ken panang tulong da iti ministry tayo ditoy Claveria kung kuna. Amen. So thank you kakabsat, thank you Preacher Glenn. Thank you kanyayo am amin dita kakabsat. Members who are good steward. Ket da kayo ket dagiti nga blessing iti apo nga inted na kanyayo ket nagbalin kayo nga good steward. Maaklon yung nga dagiti nga banbanag ket kuka iti apo. Tapos nagbalin kayo nga cheerful givers. Praise God. Amen. So letter A, faithful stewardship. It is required in steward that a man be found faithful. Ket deta ket makita iti bibiyagyo kakabsat. Amen. The church financial and spiritual resources are managed with integrity, honoring God in all things. Napagtalkan na kay ti apo, ket naidaydayaw ti apo, adadana pay kakabsat nga impaay dagiti kasapsapulan nyo tinaldaw-aldaw. Amen. And then letter B, cheerful giving. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. The generous heart of members of HBBC contribute to the church's ability to bless others and expand its ministry. Amen. Madaydayaw iti apo kakabsat. So, dayta iti nagbalin nga sikreto kakabsat iti HBBC. Kung papaano pinagpala ng ating Diyos greatly ang HBBC. Amen. Members who put God first. And then yung patriarch natin, yung ating senior pastor natin, meron tayong programa sa church, no? Amen. Members who are committed, and then members who are good steward and cheerful givers. Amen. Praise God for this, no? Sana magpatuloy tayo mga kapatid. Marami pa tayong gagawin para sa Panginoon. DJ iti, tingar ko na ni Pastor Probin, tika daklan ken kasayaatan, nga aramiden tayo ken pangiinbesan tayo, tibiyag tayo, kadam amin kakabsat, ket ijay trabaho iti apo.